Unn'è chiddu chi cumanna? Chiddu chi sta atterrannu. Accura, calati i corna. Ora. Cucì, vidi si trovi un bellu parcheggiu ddà sutta. Amunì, smoviti. Sì, sì. I kite! I kite pâ briscola ti dissi! Sì, sì. Fratello, mi hanno rubato le ruote della bicicletta e io le rubo a loro. Non c'è problema, stai calmo. Capitano Macaimelo, chisti su i documenti pi fari u giru in elicottero. Chistu è u premiu vinto su Amazon, vogliamo fare un giro. Quale premio? Non mi è arrivata nessuna notifica. Vorremmo volare sopra Mondello. E allora, Teresino, ora andiamo a vedere con quale elicottero andare a Mondello, così gli facciamo fare sto giro a sto scimunito. Tu invece, Giovanni, va a pigghia a birra, va. Ok, capo. Totò, non ci crederai mai, talìa. Pigghia. Scinni, scinni, piano, piano, ma c'è. Comu ti senti, Jim? Troppo bello, mi gira lo sciambolone. Bravo cucì. Cafuttate con le trombe!